arall i'r cefnwr. Mae wedi cymanu hwnna yn erbyn y bar. Rwy'n siŵr a'i croesiau'n ergyd. Ta beth oedd hi beryglus. Zach Jones wedi giro. A Lewis. Dan bwysau. Ben Woolen. Taflu hon, ti'r posti pellach. Cynwalid ar yn aros, Darlington! Arbediad pwysig gan Jones yn y gôl. Na'r hen ben Alex Darlington yn llusgo'r bel lawr ond yn methu curo'r golwr. Darlington yn baratoi. Hon ti'r posti pellach eto. O, mae'n llanast yn y cwrt Cosby a'r bel dros y linell! Aber di sgori! Anodd gweld pwy sy'n gyfrifol am osod honna yn y pen draw y tu ôl i'r golwr. Mae'n edrych fel taw Harry Owen. Hwnnw sy'n derbyn y clod. A cefnwr canol mawr yn gwasgu honna mewn a gosod y tîm cartre ar y blaen ar ôl 9 munud. Hawkins, cwri hon yn uchel, ti'r canol, Tabone sy'n aros. Jones di dod i dryder ni, mae hon yn weithio. O, mae Taylor Crosstill wedi gwasgu honna. Oedd hi smonach ar y canol, ond mae'n casglu 7 o'r tymor. Ac nad yw'r Hwlffordd wedi bod ar ei gorau. A nhw wedi anioni'r sgôr a fydden nhw'n hapus gyda hwnna am y tro. Thorne yn troi, Tharoi, Darlington, gwaith da. Dyma John Owen, fentro eto. Heibio i Richards yn trio bwydo Lewis yn y cwrt Cosby. Woolen yn cefnogi. Woolen yn ei chodi ddi'r canol, a nhw'n gwbl glir. Cadwalid yn aros amdani ar y postyn bella. A Darlington, y bwrodd e hwnna'n frysiog, yn wyllt. Cynllydan. Aberystwyth yn parhau bwyso. Cyfnod da o feddiant yn hanner Hwlffordd ar ddiwedd ar hanner cynta yma. Woolen, feibiodd i ddyn i dynnu lawr os bosib. Na, bydd yr dyfarnwr, wel mi oedd trad. Richard ym mhobman. Fe faglodd Woolen dros rhywbeth yn ôl y dyfarnwr dros i goesau hunain i'r llawr. A dyna benderfyniad mawr iawn gan Alex Livesey. Felly traflu rhain yn bell. Cyfle arall y capten. Gosod o'n yn uchel, mae'n cwrt Cosby, mae'n rhydd, yr ergyd dros ben y bar. Darlington eto yn yr ail waith, mae'r bel di cwmpo'r i drad. Ar ymyl y cwrt 6 ar ail waith, mae di gosod i'n bell dros y bar. O, Darlington yn derbyn a troi a tanion arbennig. Y dacl gadarn gan Thorne yn y canol. Bale yn seithi at Darlington. 4 munud ar 10 sy'n weddill. Richards yn ei chod iddi i'r canol. Penniad yn bwysig. Ddim wedi chlirio eto, mae'r Bale dal yn rhydd. A'r ergyd yn dod a Jones yn arbed. Mae'n siŵr o'i Jenkins oedd ar ergyd yn y pen draw. Mi oedd anna'n llanast fel y 2 gôl yn yr hanner cynta. Ond y tro yma, y golwr Jones yn effro. Lewis. Brwydro gyda dyfarnwr am i gyrraedd y bel nawr. Walsh mewn yn gadarn. Walsh yn parhau. Chori mlaen bydd yr dyfarnwr. Cadwalid ar mas at Owen. Eto chreuwyr Aberystwyth yn rhythro i'r cwrt Cosby. Y croesiad i'r canol. Cadwalidr! Y croesiad yn berffeth. A'r dalcen Cadwalidr. Y prif sgorwr Aberystwyth yn gwastraffu'r cyfle i gipio'r triphwynt. Bel yn dod at Thorne. Dros ben yr amddiffyn, mas at John Owen ar y wyth. Yn erbyn Ricky Watts. Croesiad, heibio i bawb. Woolen yn casglu. Dal digon y grisau Aberystwyth yn y cwrt Cosby. Munudau, weddill eiliadau, weddill yn y cyfle. John Owen i gael ei lusgo i'r llawr. Y bloeddio di-baid at y dyfarnwr. Dim un o'r penderfyniadau mawr wedi mynd o blaid y tîm cartre.